Aku lagi joget loh, Tep. Tep, seneng gak, Kek? Seneng gak? Eh, halo, Tep. Tep. Seneng gak, Tep? Aku lagi seneng, Tep. Joget aja, Tep. Joget. Delengi, Tep. Pokoknya joget, Tep. Tep, joget. Pokoknya joget. Pokoknya joget. Tep, Tep, pokoknya Aduh, aduh, aduh. Jadi juga. Aduh. Gimana lagi? Mungkin kamu ditakdirin jadi jomblo, Tep. Aku aja yang nggak punya pacar tenang-tenang aja kok. Mas e, ya jadi masalahnya adalah siapa emang yang mau jadi pacarnya Mas e? Udah, mendingan kamu lupain dulu Mbak Bita. Mending kamu pikirin, aku tuh cocoknya pacaran sama siapa di kantor. Sama tembok. Kira-kira kalau Sheryl tanya, mana cewek lu, Dul? Gue harus jawab apa ya? Kalau gue jawab bohong, dia pasti tahu banget. Tapi kalau jujur, mau ditaruh mana muka gue? Jadi males gue buat datang ke acara tunangan Sheryl. Coba Bita hari ini bisa. Gue gak bakalan pusing kayak gini. Patah hati sih boleh aja. Tapi kalau nggak mau sarapan, nanti aku jadi repot. Karena ngurusin kamu yang sakit. Mas, bisa diem nggak? Bisa. Ini aku diem. Tapi mulutku nggak bisa diem, Dep. Ayo sekarang bangun, biar segar. Males. Mau jalan-jalan. Ayo aku temenin, mumpung libur. Mas e kalau mau jalan-jalan, jalan-jalan aja sendiri. Dep, Dep. Ada Mbak Bita, Dep. Ada Mbak Bita. Mbak Bita. Mbak Bita. Itu tuh. Tuh, Mbak Bita tuh. Mana? Di rumahnya. Oh, lah ngapus wae. Hah. Ya, kenapa ini motor? Aduh, ada-ada aja. Buset, bensinnya habis. Wah, gue dorong dari motor. Bet. Itu tunangannya si Vino. Cantik ya? Gue gak nyangka deh, Vino cepet banget meritnya. Iya. Kita aja masih jomblo. Bita, Marsha. Panggil. Bita sini. Hai. Hai. Marsha. Congrats ya. Iya, makasih ya udah datang di acara spesial gue. Ini, sayang kenalin, ini Sheryl tunangan gue. Hai Sheryl. Sheryl. Hai. Sheryl. Makasih ya udah datang ke acara kita. Ini berdua aja nggak sama pacar? Lagi males bawa pacar. Nah, sekarang coba kamu hirup udara segar taman. Pasti semua masalah bakalan hilang. Ayo, tarik napas. Keluarin. Gimana? Seger toh? Seger, Mas. Cuma tetap aja. Masalahnya nggak hilang. Wah, aku tahu. Caranya biar kamu hilang patah hatinya. Gimana? Lupain Mbak Bita, terus kamu cari pacar baru. Males. Tep, Tep. Aku lagi joget loh, Tep. Tep, seneng gak, Kek? Seneng gak? Eh, halo, Tep. Tep. Seneng gak, Tep? Aku lagi seneng, Tep. Joget aja, Tep. Joget. Delengi, Tep. Pokoknya joget, Tep. Tep, joget. Pokoknya joget. Pokoknya joget. Tep, Tep, pokoknya Aduh, aduh, aduh. Jadi juga. Aduh. Jadi juga. Bita. Duh. Kenal juga sama Sheryl. Temenan dari apaan? Kok nggak bilang-bilang kalau temenan? Gue temennya Vino, sahabat dari kuliah ya. Dunia sempit banget ya? Ada dulu di sini. Iya. Oh, ini Bita yang lo bilang lo beli di online shop kan? Cewek lo itu kan? Bukan, dia punya online shop namanya ceweholic.com. Iya, Bita Surya di Praja yang cewek lo itu kan? Ih, bukan. Dul emang suka sama Bita, tapi Bita nggak suka sama Dul. Ih, ngaku-ngaku aja lu pacarnya Bita. Kita foto bareng yuk, foto bareng yuk. Iya, kita foto-foto ya bareng ya. Iya dong. Kita abadikan momen spesial ini. Ayo, ayo, masuk semuanya. Bukan ngumpul. Oke, berdua dong, berdua. Bertiga, bertiga. Reuni teman kampus, bertiga. Yeay. Lihat tuh, Dep. Mereka serasi tuh. Udah, ikhlasin aja, Dep. Ikhlasin. Loh. Kok ada Mas Dul? Terus cewek di samping tunangannya Babita itu siapa? Nggak tahu. Kalau nggak tahu ya cari tahu lah. Boleh, boleh. Foto bertiga, bertiga, bertiga. Bentar ya. Bentar ya. Halo? Halo Mbak. Kenapa? Maaf Mbak. Kalau saya boleh nanya. Nanya apa? Saya lihat di Instagram Mbak Bita nggak jadi tunangan yo. Tunangan? Oh, semalam saya dengar waktu lagi di warung, katanya Mbak Bita mau tunangan. Terus pas saya lihat Instagramnya Mbak Bita, ada foto Mbak Bita barengan sama Mas Dul. Oh, itu bukan saya yang tunangan. Itu Vino, sahabat saya sama Marsha dari kuliah. Nah, dia tunangan hari ini sama Sheryl. Nah, Sheryl itu temannya Dul pas SMA. Walah, jadi Mbak Bita nggak jadi tunangan? Wah, saya pikir Mbak Bita yang tunangan. Ya wis, Mbak. Maaf ya, Mbak. Sudah mengganggu. Permisi. Iya, halo? Ya? Ini sih. Yes! Apa, Dep? Mas Ipul. Iya. Mbak Bita nggak jadi tuh. Buat nembak Bita. Ya ilah. Kirain apaan, Dul? Itu kan rencana lo udah lama kan? Emang pernah lu wujudin? Ntar yang ada ditolak lagi. Tapi lu setuju nggak? Ya kalau gue sih setuju-setuju aja. Kalau gua nggak setuju, Bukan nanya lo. Aku juga nggak setuju. Apalagi lu. Lebih gua nggak tanya. Dul, kan gua ngedenger, Dul. Berarti lu nggak boleh ngelarang gua komentar dong. Tapi gua nggak nanya lu. Harusnya lu ngomong ginian gak ada gua. Oke. Kenapa? Kenapa lu nggak setuju? Gue jadi nama Bita. Nih maaf nih. Lu nggak cocok sama Bita. Ya kenapa? Karena gue kurang ganteng. Gua nggak ikutan ngomong ya. Lu yang ngomong ya. Pokoknya gua nggak setuju. Pokoknya aku nggak setuju Mas Dul sama Mbak Bita. Apaan sih ini Nicholas Saputra? Nyamber-nyamber aja. Keluar lo. Aduh. Wah, Dep. Hah? Pas banget ketemu kamu di sini. Ada apa, Mas? Ada berita gawat. Hah? Gawat apa? Tadi pas aku bersihin kantor arsitek, aku dengar Mas Dul mau nembak Mbak Bita. Serius? Serius. Walah, aku nggak boleh keduluan sama Mas Dul. Maksud aku juga seperti itu, Dep. Ibaratnya kalau perang nih, kamu lagi ngelawan Mas Dul. Sekali salah langkah aja, mati, Dep. Aduh. Mati loh, Dep. Aduh. Mas, aku kudu piye, Mas? Kudu piye? Iya. Kamu harus tembak Mbak Bita secepatnya. Hah? Tembak Mbak Bita secepatnya. Walah, Mas Dul mati kok. Bukan ditembak dor, tapi nyatakan cinta gitu loh. Beli bunga, beli bunga, beli bunga, beli bunga, beli bunga, beli bunga, be. Perasaan tadi nggak apa-apa. Aduh, gagal dah rencana gue.